Nipi ni, March ni 8. Tuni sim ding Late nambat 107, tang 1 pan 11, tang 41 pan 43. Galte khut sung panin a hong hotkhiat mite in ci kikkik ta uh hen. Late nambat 107, tang 2. Pasian itna khutma. The Grand Ideas Garden kici pakhuan le The County Jail kici thonginn pen ka tenna khua Ball lampi ziat le vei-ah kigalsa in om uh hi. Ka lawmnu Joanne in tua munte ah pai nuamsa mahmah hi. Pakhuan sungah va tu-in Topa hoihna le amah a itna thute a ngaihsun zelzel zong nuamsa hi. Thongkia numeite kiang va hawhin a hoih lo amau nuntakna a khialhna a puahpa Pasian hoihna thute a va hopsawn zong nuamsa sem hi. Tua thongkia numei khempeuh ni khat ni ciangin Pasian itna phawkin amau nuntakna sungah Pasian hoihna a ciapkhak tek ding a lunggulhna hong kuppih thei zel hi. Late laphuakpa in Pasian in a galte khut sung pan a hotkhiatna thute a mipi Israel-te in a genkik ding na hanthawn hi. Pawlkhatte gamlakah gammang uh a, a ten nading uh khuapi tunna lampi mu zo lo uh hi. Gilkial dangtakin amaute sibup uh hi. Pasian na langpan zel uh a, Pasian in na thuhilh zel hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uhah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Pasian tungah a lungdamna uh a tam mah bangin mite a gen ding uh zong tam sem hi. Israel-te sin bangin ei zong Topa hoihna i sin ding a, Pasian itna in hong khahkhong ngei lo ding hi. Ei zong Pasian itna lungngai-in ama tungah hong hotkhiatna hangin lungdam ko-in midangte i genkhiat ding hamphatna i nei hi. Pasian in nang hong khel nading bang hong sem hiam? Tua tangthu kua kiangah na gensawn ding hiam? Pasian aw, kei tungah na hoih lua mahmah a, tua thu mite ka gen ding gentak mahmah hi. Ka kam hong honsak inla, nong piak kammalte tawh nangma hoihna hong genkhiasak in.